біздің мағаш апты өндіп шіпті қараңла. Қап жүгіна өзімді туса, қап көтіріп нәгірай деп, ішідіғаны іш бұлап, жөтімейді іш бұлап, сатыдығаны сөт бұлап. Әкше, латыл ішіп кетмеген болса, біз ішіп саммайтық. Әкше, ламзел ішіп кетмеген болса, біз жөтімейді ішіп саммайтық дәртіған құтылла. Қайыз бір әкше, құттың кішіне маңа чықып, жөтімейдан ішіп чиген, 10 шарақ ішіп чиген, 100 көр пол ұқтып чиген дейді. Әкшін латқыл етіп баған, біз құттың кіші. Әкші жоғарық біздің қайлап болғыша, кішілік оқуқымды қоғдайым деп туған. Әкші ұмай тұрып мұш көтіріп болғыша, мен ұрып келбеті деп, абардыға яна ішкей беріп, етіп аған. Мұшта қылып әкшін тойғазған дікін, әкші құйып бәмей қанда қылда. Өзінің қотының өз башқырам маваса, жим туған тамы беріп үссе, башқан айдыға ішкі бар. Ав әл беріп ішіме деген қотың ішіне қоңы тіп чықырып әсе, ұшығылы қылып етіп аса, төлі айдыға ішкі бар. Әмі адам 18 жас шигендің башылап, өз үй бұл алайды. Хотын кіші оған дікен өземні сұрай, хотын кіші оған дікен іштіп-тіп жүймей, хотын кішінан шәнік чішмай, жүрей демей. Қиғылғын қылып жүйсе, әкші құйап әмей қандақылы да. Әжеп ашу әнің кіпін аңлайдыған, өзін өз башқұра алайдыған, әкеклерімізге әлгі ярап келбатқан ханым қызларымыз, әлеріміз ламзәлішіп кетті, яке латылышып кетті демейдіген. Нәдаш өзін башқұрамайдыған, әкшіні поштимейдіған, әкші бірін бізді төтін дейдіған, Ямын кәсі әкшінен келдің тұтып, мұшта илан күш үшудіған, ашта біжмілі, әліріміз латылышып кеткешке ішіп саптық, әліріміз ламзелішіп кеткешке өтімейді сетіп саптық, деп шықшы еткенсі. Әліріміз, әркеклеріміз лат омаға чықа, әқасың мүші әк чықып, өтімейді сатыма әдісен, ұнда пұл санап әлбатыда. Мұш өтімейді лақарлықты қамысуын, ташылынып қалып, ішті пұрап қамысуын, деп пұл ғайландыр бұрбатыда. Өзімізнің елінің өзіміз тепіп маңған дікен, қиғылығын қыпылап әкшік дөңгімейміз. Әкші бі беріп, әқасыңыздан ағызын үшіп қойып тұрып, құймаған дікен. Қанда дедім қалқам, кепіңіз тоғыра дейдіғалы олса, мені қойшылып, бір талды жүркіңлан біріп, құрынлы райынға көптіп қызылғыл еліп тақты қойаңыз досыла. Қонақтен жігіт шықмайды, аял күштен жігіт шықмайды деп, маң әкетсен, иіріңнің құлы қайлымайдыған нәлет кетсе. Иға миллион, миллиард пұл тапса. Вақт кәсе, пұл дегенне, а иіріңнің көзік тұқып тұрып, ма бешіға десіп тұрып, халығыныңны қып яшайса. Ян вақт кәсе, онда бір ай ярымтал ә дегеннің қонға тіп бейдейт әлейсе, деп валақшыватқан құтылла. Маяң бе қаршы, әқасың әкш әвлад әмес ма? Пұл дегенне әкшінің көзік тұқыш үшін, а бешіғы дестеш үшін, әкшіге бейві көз үшін тапамдық. Ұд дәлділі, мен саң деп қойай. Әр қанда бір ұқты қазанған айал болсын, вә яке ұллық бір айлы бірпа қиған айал болсын, әр қанда бір айалының кейініде. Шу айал жықылғанда елейдіған, еріп қағанда елейдіған, сен бір аялғычы аялтың деп, ба еқіні теп тұрылған әркеклеріміз болғачқа біз мүшкін кәген. Әжеп түршіткіні әқасыңна ағызға миллион, миллиард пұл тапқызым деп, әқасың тапқан ұл пол, біздік вакалетчілі саң ішінеп дұң-дұң өткезген пол. Пұлымыз болмыса, алтын жабдықларымыз сетеп, қақлардың қазіліп, әқасыңға дұң өткезген пұл бұл. Біз жо, әқасың бәген малланы бір талдың сетеп, шо өткізген дұң тұлынан орнымы жұғылыямаймыз. Әқасың біздің сұрап баққан ма? Сен бір атал малын әчіқіп, бір көйіқ әчіқіп, бір ерім көйіқ сетіп, 5 мөчен пайды әппақтан ма деп сұрап баққан ма? Вейшінің қанчылік әдем ба? Дойының қанчылік әдем ба деп сұрап баққан ма? Малыны қолымыз тұтқызып қойса. Қағыны біз бір талдың сетіп, о пұлыны пұл қып болғыша, әлірімізінің алдыда жүзіміз сөрін бұлап, хыжалетчілікте мың бір жапады өтіміз. Әмілі база ашымыз деп жұтмы жұт, шәмша жүріп, өйлеріміз сәрсаны, балларымыз етімшілік көчісті. Неч айла, шу миллион пұлын теп қалам әмінке, шу миллиард пұлын теп қалам әмінке деп, неч бі айла етімшілік көчісті құманды. Шуңлачқа, әқасың бек тапқан болсаң, шу миллион, миллиард пұлына жүді жүріп бе қайлыша. Тол біздек дейхан садда айл аялларына қаймықтырый әмей бұя чықы болып. Білішті ама, Гипоңыз тоғыра дейдіғалы болса, қызыл жүркіңлен біріп, пыңлы райынға қызыл күл еліп, көптіліп бір тақты қоянла, досла. Ә, нем болшапла? Гипім Имран шаты шәріптідік, нәқылан жүрекінен бұғышыға жаққы тікетті ма? Ә, біздік дейхалланан гипе, ашта қатты қотандек тіктіп қалды. Дадысына ұрқыдым болмай, анысы су тапайынсы тіктіп тұғылып қайған бәзін бір қотың қақлайға төт әғіз кеп қойғым келбатыда. Вай, мейнәт! Әркіш тараптары олап, қотың кіш тұрып, қотың кішіні түшіріп деп, тұлылап езішіп кетішіпсі. Вай, мен кетілі, әқасыңның дадыс әкші емес ма? Менің дадам әкші. Шоң әкші оғачқа, әкші тараптары олап, сөзіліп шықыма. Әқасың мияк шықы біліп,
İyiriniz 4 kıl ifade doğsa, siz 8 kıl taktiki takabül durun. İyiriniz 8 kıl ifade doğsa, siz 12 kıl taktiki takabül durun. Yaman gelse, öğütki en taşlar, o sırtık çıkıp, izdeşin başlayan değişkin olan. Bizden gol satı dihallarımız, dihan ayarlarımız, an kürep, oturup, İyirinin işi iş bulmağında, yancıkıda pul kalmağında, Eyit bayramda, soğuk bremegende, mağanın manda dertte, minan iyirimde, 8 kıl ifadının 4 görülatı da, Xetimni bir adab acırışıp, az sırtık çıkıp, izdeşini başlasa, ay yitim oğla kulap bağın 3-4'ün balına, haqasını kilip bekşamsa, ya ki kilip anan yaksın akatışamsa, vay min gitle. Elmi sahtan, atı boğulurmez, elg yarap gelgen onlarmez, İyirin 4 kıl ifadı doğsa, 8 kıl taktiki takabül durun, İyirin 8 kıl ifadı doğsa, 12 kıl taktiki takabül durun, yamın gelse, öğretik erin taşlat, sırtık çıkıp, izdeşini başlan balam, dimgen. Erinin ne yemek? Polat'tan çişkirek balam. Erdin tüverek durmaz. Birini dese tötünü demeyemiz balam. Erin hürmet kılmız balam. Er uyt dese, hayt dep, toyğazmayımız balam, dep terbiye kıyan. Erinin uruk tıkalarından gipine, erinin yaman gipine, sırt kışık demeyemiz balam, dep terbiye kıyan bizge. Erine, manda edep ahlakımız bilen, şerim ayarımız bilen, mikir muhabbetimiz bilen, kayıl kılmız balam, dep terbiye kıyan bizge. Vay min gitle, men nim depti mi? Erkiş taraftar olab. Özüç tıllap getişipse ya. Muş gipons toğra hanım diyen bu asansız mı? Biz sizin kollayımız. Gipons orulluk deydiğen hanım kızla. Kızıl jürgenle bir pınlı rayınge kızıl gül yollap koyanla. Men tıllap git bağalla. Aş ayırım hanım uçur yazıqalla be. Kör basın. İyirim eski digelle. Çiçip boğun yigelle. Dep kanda adam digen boğuydu. Hotin kiş digenle çeç uzun aklı kıska. Dep Armız ki bazen bir hotun haklap pek naçarkensi ya. Birden işkiden balık anıkıp koygan, uçunsun yalınaç koyma vatkan, koskonsun aç koymağan, keş bille açırıp yetiş bir vatkan. Edigense hotun nimi yeyse, nimi kiyse, nimi hejleyse davatkan şu iyirinizden ke, yaman gibin açıqıp, işkinden yentik hoşunuzga, işkan hizmettaşlarınızga ağa çıkıp birtkensiz. Hakbet sizge bela iyirin bira boğuydu. Ya nim bopta, çoğun şıkkın bopta, anç mınca kız jokalığa karap koyapta. Bir akşam sen ezip ketmeyi kırvatkan da, kisip amağan da, 11 adam gip kıpoyga yadılan işten köyüntkin selip, besip alıgan toxemez. Dadı se, oğal taptım dep, anı se, oğal tuğduğum dep, hoş olap diken. Siz şu razi bomba avatkan, kapı ola avatkan, şu iyirinizge, sırtta neç molgan kızlarının Teşna işgelikin unutup kanman. Turmuşken, hayatlıkken, andı sandı işledigen bop durdu. Paranlışıdan, monlışıdan, kesip doğrusu da, sırdışıdan işledigen çıkıp durdu. Oğlum bir adam. Ezip gitmek kırbatkan da, bunda diginim iyiriniz aş oynasa, kolla bırağın, ya ki közünüz yün bulan diginim emez. Fakat, şu iyirinizden yaman gibin emez, Adem diye mandat turmuş etki hoşallık, yakışık ötken, bəxtlik ötken küllerini açıp deyimiz sırtka. Elk yotkandık işine, daskandık işine, öğretik işine çıkıp, özümüzden çağırsın, özümüz sırtkı yiyip, saza yakınmayımız demekçe. Kaçan çoğulusla, çoğukalla, aklınlarla, çoğulanla, onda kınmanla.